I am crazy scientist. The most crazy scientist. Well, I am discovering a new experiment. I am trying to connect this between them. Siempre serás Cristo. Oh, Cristo. Hey, what's wrong? It's not worried. Hola mis queridos estudiantes, ¿cómo están? Bueno, hoy estoy disfrazado de un científico loco, tratando de unir estas dos cosas. Son dos tomacorrientes. ¿Qué sucede? Están de diferente forma, ¿no? Es imposible conectarlos porque tú eres el centro. Bueno, mis queridos, hoy vamos a ver un tema para el día de hoy y son los conectores. No tiene nada que ver con electricidad, no es con nada de cálculo, con matemáticas. Estabas pensando que es una clase de ciencia, no lo es. ¿Listo? El día de hoy vamos a ver algo que se llaman los conectores, ¿no? ¿A qué te suena esa palabra? Pues como vimos acá, conectar, ¿cierto? Conectar algo que conecta con otra cosa, ¿cierto? Y eso es lo que vamos a ver. Los conectores, para este caso, the connectors are those words that you can use to connect ideas and sentences. Los conectores son aquellas palabras que puedes usar para conectar ideas y emociones. Y acá tenemos I get up early, but my mother gets up late. Como puedes ver ahí, but es un conector, es decir, es una palabra que va a unir la idea. Mother gets up con I get up early. Y a continuación vamos a ver, hay muchísimos y dependiendo del uso que tú le des, pero para esta ocasión vamos a aprender sobre estos niños. Entonces tenemos but, repeat after me, but significa pero. Como decimos en el antecedente, but. ¿Y qué tal? Yo me despierto temprano, pero hoy mi mamá se but. ¿No? Pero. Y acá tenemos otro ejemplo. Entonces imagínate que tú estás en tu cama y te quisieras dormir. Dice, I must go to work, but I want to sleep more time. Yo debo ir al trabajo, debo ir a trabajar, pero quiero dormir más tiempo. ¿Sí ves cómo las dos ideas, ¿no? I must go to work, but se unen y forman una idea. I want to sleep more time, ¿no? Aquí lo vemos que es una idea, ¿sí? Una idea que se ¿listo? En este caso, tenemos el conector nadie piensa en mí, todo lo hago. Y aquí también una pequeña reflexión. Sé que tu mamá se esfuerza por lavar la ropa, por hacer el oficio, pero si tú tienes el tiempo, si puedes apoyar a tu mamá en hacer las labores de casa, con lavar los platos, con barrer, con limpiar la mesa, ¿listo? Para que este trabajo no recaiga solamente con tu mamá, considera a tu mamá, ¿listo? Porque es una labor muy bonita la que hace la mamá, no solamente limpiar, obviamente, sino el hecho de ser tu mamá, ¿listo? Entonces, ¿qué tenemos acá, mis queridos niños? And significa ahí, y ahí vemos la unión de dos ideas. ¿Se acuerdan que but, pero, ¿listo? Conecta dos ideas, ¿cierto? Una idea diferente a la otra para formar una idea
idea, pero están contrastando, diferentes. En este caso, el and, que significa y, es para tu adicionarle más cosas. My family and me. I get up early and have a breakfast. Ponen las dos. Because, repeat, because. ¿Recuerdas de la lección que vimos de las preguntas WH? Why are you learning the connectors? ¿Por qué estás aprendiendo los conectores? Puedes decir, because I need to use it. Que necesito usarlo. ¿Listo? En este caso, repeat after me. Because. Y acá vemos a una mamá que está regañando a su hijo. Why don't you clean your bedroom? ¿Por qué no limpiaste tu habitación? Organizaste y el niño. I'm sorry, I have to do it, but I'm not ready. Ahí está dando la razón del por qué él no hizo eso que la mamá le pidió. En este caso él está diciendo que porque está cansado, no se siente bien y está pidiendo disculpas. Y recuerda la acción have to. Muy bien, para obligaciones cuando tienen consecuencias, ¿sí? Cuando son cosas externas que te obligan a hacer algo, ¿sí? En este caso, because, recuerda, conector, une una idea con la otra y en este caso lo que significa es porque, es decir, para justificar o argumentar. Desde el principio y hasta el fin. La siguiente tenemos or. Esto no tiene nada que ver con Francia, ¿listo? Vamos a enfocarnos en or, ¿listo? Y vemos a una niña que dice lo siguiente: all of them are delicious, but I don't know which one I want. Orange ice cream or watermelon ice cream. Está en un dilema, ¿cierto? Y nos encontramos a veces que estamos en la heladería o cuando queremos decidir o escoger algo entre dos cosas que son buenas, pero tienes que tomar una elección, ¿cierto? El or significa o. Todas son deliciosas, pero no sé cuál quiero. El helado naranja. En este caso, conector. Está conectando las dos ideas, pero la función de or va a ser dos opciones. ¿Listo? O. I don't take a shower. ¿Me baño o no me baño? Claro que sí, hay que bañar. ¿Listo, niños? Tenemos el so. No es... bueno, ese tiene muchos usos, pero para este caso significa entonces o así que. Y acá vamos a tener el ejemplo de todos los conectores. What the rock. Cuando decimos qué flojera, qué pereza. I must drink a cup of coffee. Debo tomar una taza de café. ¿Recuerdas el más? Cuando es algo, ¿sí?, que es interno, que necesitas, ¿sí? En este caso es un deber que se convierte en necesidad, porque él necesita tomar la taza de café, pues because I am sleepy, porque estoy con sueño, but I don't have to leave the office. No tengo que salir de la oficina. I have to order a coffee. Tengo que ordenar café. ¿Llamo o no llamo? Entonces vemos acá en esta oración sencilla, además de una oración, desde el conjunto de oraciones recuerda que un párrafo es un conjunto de varias oraciones y lo que dice es, se va a separar de otro párrafo cuando termina en un punto aparte. Entonces tenemos varias ideas que se unen con llamadas comunes conectores. Vamos a hacer un recordatorio. Por qué, quizás para habilitar qué, pero es un conector que va a dos ideas diferentes, se unen pero van a contrastar, ¿sí? No son la misma, o sea, ¿cómo decir? Porque esto es lo mismo, pero no tengo que salir de la oficina, ¿sí? Ese pero va a hacer que contraste la oración.
So, así que, o entonces, esto repeat, so, tengo que ordenar un café. ¿Llamo o no llamo? Recuerda que or significa o. Dos opciones, escoges una. ¿Listo? Entonces, recuerda. But, pero. ¿Por qué? Cuando te están preguntando y tú debes responder por qué, das argumentos. Y cuando tú argumentas y tú ¿no? O dos opciones. O. No es o. So, entonces, y para hoy tengo una reflexión. Y como puedes ver en la imagen, hay dos tortuguitas que están hablando. ¡Wow! Mira cómo se desliza sobre el agua. Y la otra tortuguita le dice, no es ella no puede hacerlo a menos de que esté conectado a la barca. ¿Y cuál es esa barca que dice ahí? Jesús. Juan 15:5 dice lo siguiente, yo soy la vid y ustedes son las ramas. ¿Recuerdas? ¿Recuerdas en la asamblea que el capellán nos explicaba que es la vid? Es una matica de uvas. El que permanece en mí, como yo en él, da mucho fruto. Separados de mí no pueden ustedes hacerlo. Quiero que tú, si lo puedes hacer en tu casa, subrayar la Biblia o aprender esta parte, separados de mí. Porque estamos hablando de cosas, ¿no? Están de diferentes formas, ¿no? Pero cuando son conexiones de diferentes formas y tratas de conectarte, no puedes. Esto nos da a entender que esto existe en la vida, en las cuales nos tratamos de aferrar y conectar, pero no vamos a conectar, no va a haber esa unidad. Jesucristo es esa conexión. Papito, mamita, que también es. ¿Qué tipo de conexión estás utilizando? Esa conexión sí tiene forma y en realidad te está permitiendo conectarte, enchufarte y llenarte con plenitud. Es bueno. ¿Qué es lo que sucede con un celular? Con un celular se descarga, ¿cierto? ¿Cómo funciona con energía? ¿Qué necesitas? Un cargador, ¿no? Requiere un cargador que esté diseñado para que el celular pueda ser cargado. Vamos, y empieza la corriente a darle energía a tu celular. Pero mi pregunta es la siguiente, ¿será que este cargador sería este? ¿Lo puedo conectar? No, cierto que no. Eso mismo sucede en nuestro. Tratamos de conectar nuestras cosas, donde creemos que está nuestra esperanza, donde creemos que está nuestro sentido de vida, donde creemos que nos da tal vez eso que buscamos en nuestro interior, saciar nuestro interior. Aquí está la respuesta, como está en la imagen, Jesús. Es ese enchufe donde tú te puedes conectar. El centro de todo. Es ese enchufe donde tú puedes recargar tus energías, donde tú puedes encontrar esa paz, el sentido de la vida. Pero ¿qué sucede con un celular? Se descarga, ¿cierto? Y tanto uso que le damos, se descarga, ¿cierto? Y para que mantenga la carga al 100% en su totalidad, ¿qué debemos hacer? Conectarla al enchufe. Esto nos enseña que debemos conectarnos con Él para que podamos nosotros estar cargados como este celular. Desde el Así principio que ya recuerda esta palabra, separados de mí no pueden hacer ustedes nada. Ese enchufe donde tú te puedes conectar. ¿Listo? Y como en la imagen es esa barca donde tú puedes hacer las papitos, mamitas, bendiciones. May God bless you. Thank you for being in my class, por estar en mi clase y por